Abule anali kunzuzu kumene lithu kunaliso zochitika kumene koko makamaka pa nkhanja ya sona ija pajatu msaiwale kuti akufuna apange ndithu convince anthu after kuti nkhani ija itaveka ndi yabodza chanichani ndi akumayenda madera osiyanasiyana kuti anthu kapanga convince maso makamaka kumananso ndi achinyamata kuti akafunse mafunso komanso zina ndi zina. Nde anyway apapa ndangotenga speech ya kumapeto kwake kumene anayankhula fa zikuonetsa kuti iwowa akupanga understand kuti anthu akuvutika ndithu. Iwowa akupanga understand kuti anthu akuvutika ndipo ali mu condition ya very very bad. Komanso moyankhula kwawo akupanga understand kuti anthu ena ntchito akupanga amanyanyeza ntchito. Akupanga understand kuti ntchito anthu amapasana pachibale, ma business nifa amapasana pachibale. Zonsezo atokota mu speech yawo. Nde anyway tsakulola nthawi tionera limodzi kuti iwowa anati chani. Nyamata ndiena, even you getting involved in mega farms, it's to create more jobs. If you can fulfill your dream, that is that. However, we are also exporting labor because the whole world as a global village is also looking for expertise and skills in different levels wherever people can go. And therefore, we don't close our borders to say, let nobody go out, let no young person go out. No, we actually want to create more avenues for labor export. And so we are already talking with countries that are willing to employ young people. We will not stand in your way, in the way of your dream. And so please just be assured, is it kuchita zina deliberately kuti achinyamata asite kuvutika chifukwa choti wasowa chochita. Cost of living ndi nkhani imene yasautsa aliyense. There is an aspect of speculative economics imene yakhala ikutivuta. Fact ndi yakuti we are not producing our own money. And fact imeneyo, even nkhani ya chakudya chomwechi chifukwa cha declaration ya disaster in 23 districts last year, where food production was greatly reduced. That meant food inflation, which is the biggest portion of inflation, was the difficult issue to control. Ndiye zimenezo ife timavomereza. Koma pakatipa pakhala ka aspect kena ka speculation kakuti chinthu chikhoza kumangosintha every day. Wina chifukwa chodziwa ni social media kungolemba tere kuti lero kwacha ili pakuti. So no analysis, nothing. Koma zimenezi ije zimapangitsa kuti aliyense ataye mtima, aliyense aone kuti basi zinthu sizili bwino. So I spoke up in Parliament, and the moment I did, zonse zinayamba kutsikanso. Si bwino, just because we want to make a certain point, kuti anthu avutikire kamba kazimenezo. This government is doing all it can, and I can assure you, even with the harvest that's coming, chifukwa pano naona kuti chakudya chavutabe ngakhale ku midzi. China chimene takula ku Tanzania chikubwerachi nchoti chiwonjezekere pa zimene takhati kuchita. Most of the districts anayamba kulandira chimanga chaulere mu October. Kuno anayamba mochedwa kwambiri. Chimodzimodzi pakati anayamba mochedwa kwambiri. Koma tifuna kuti chimene chilipo chipang'ono kumunda chisaonongekere kumunda, tisadye chisanache. Tiperekebe thandizo la chakudya all the way mpaka na mali chate. Zimenezo zilithandiza. Koma ndi zimene tachita ndi ulimi wa mthirira ndi zimene tachita ndi mvula ikatha bwino. Chifukwa mvula kwina ndi kwina inavuta, koma madera ambiri yagwa bwino. Zimene zichitike tsopano, muona kuti even cost of living ija itsika drastically chifukwa chakuti vuto lalikulu limakhala nambala 1 ndi chakudya. Mu budget iyi
mu budget itanena kuti certain elements pasakhale msonkho wina uliwonse komanso tionetsetse kuti pali kulondola kwenikweni kuti zinthu zimenezo zisakwere unnecessarily. Ndimauza wena wake kuti chifukwa cha market economy yakuti aliyense amasuka kuchita business imene angachitire. Nthawi zina people have used loopholes in the law to really oppress their own fellow Malawians. Zimenezi sizabwino. Ku India mwachitsanzo ali ndi lamulo limene limalola aliyense amene akuchita business kupeza profit pa business yake. Chifukwa business ngati simpeza profit siyenda ndekuti sizigwira chifukwa kati mati gain. Koma profit margin isamakhala 2,000%. That's unreal. Chifukwa mwapweteka wena. Kwathu kuno tili ndi malamulo wa fair trading and competition, koma wanthu anafika pena poti sakuchita respect malamulo. Ndanena kuti with that rule of law anthu amangokhala bwekabweka. Aliyense amangochita zimene akukhumba. Tisatero kuti aliyense apeze lamulo lake lomayendera. Chifukwa zikatero zingopweteka your fellow neighbor. Chifukwa yake rufuna kuti zinthuzi zikonzeke ndipo zayamba kale kukonzeka. Within 1 week after I made certain pronouncements, there's already been positive change. Mzuzu moto. Zikumveka eti? Zikumveka? Ababa ndetifa pange zoti ngopanga pick fuso lomaliza. But wait. Ndifunaso ndineneso panopa kuna kuti amene muli mafuso maona president apandi tablet pali code imene tikunena kuti 2025. It's a short code. Pala matumba panthe ibafikenge hapo. So whatever thing that you're going to say akaso ameba jakumaona every day, anytime. And do not forget to follow him on Facebook by X Space akalaso kumayankha pamene popo. Koma baba tikutenga fuso lomaliza malingana ndi nthawi. Amene ali muntika. Okay. Meseka nyinji nafuma kwa agenda. Okay. Nakondwa chomeni kuti Your Excellency, you've talked about agriculture kweniso malonzi au mayoya up. Your Excellency, kuno kwitu malo tilinayo ya Nandi, including vimadimba mwene mumu. Kweni tikusowekera kapitolo. That's to be honest. Few months ago, apo tikapanganga implement national youth policy. Vision yetu ya Malawi 2063 kuti izakwanisike. Tikawaya kuti malomwa kuti tilembeni ntchito. Tipaseni mwavi wakuti tilimenge. Mukulima mula tilemba nenge tekateka ntchito. And kula ku BICC, we had 4 ministers, including wa agriculture. Wakapeleka billions ya mwaikako kwa agriculture. Kweni so tikasona access ya kuti wakupeleka sanga ndrama na wakaso nkhu kwene kula. Wakati lutani kumamizi kwinu ndrama mwamishitashi access mwamba nayo. Kweni na mtiri kuwelera kufuma chaka chamala season E apa soti yambenge madimba fikaleni season kutakumaliro. Ise malulo youth, we don't have access to loans, Your Excellency. That's to be honest. Ganyitu awo wana mwavi wakutolako maloni ni awo wakuti wali kupusha kale vako. Isa ndafikepo yayi. Wali kupusha kale zao zinayera kale. Ali ndi maliki. They are getting loans. Kwa makululo tili maklabu, office yatu ya kwa duwayo tinapanga register. But we are not getting the loans. Muti tandiza bwanji. Ababa tabwera ngati kwa kholo latu. Kuja kunali kwa ministers azanko latu siti na tandiza. Now, mwana akabwera kwa bambo yake. Even Bible limanena kuti
bambo ako sungapemphe blade iwo nkumakupasa mwala muti pasako chani malulo yusi tabeya. Pangona, yes. Mungoika nao mic kufupi. Put it on. Let's talk so that they can be able to a lot in terms of marketing. Yeah. Yes, the markets are there, but the prices of the farm products are very unfair to the young farmers there. So my question is, are there any factors or programs that you have made that will help in increasing the prices of the farm products so that young farmers can be happy too? Thank you. All right. Over to you, Your Excellency. Merci. Wanena mfundo ya bwino. Chifukwa izi ngakhaleza kuti tikapereka chimanga cha ulere anthu ochita implementing kumangolembana pa chibale wena osalandira sizoona. Sizoona. Ndipo izi zonena kuti bola uli ndi link yakuti ndi akupatsa loan sizedya. There must be more transparency. Chifukwa ma promise ndo alipo ndalama zonso zilipo. I have seen Wanif, for example, go in rural places, in villages, and people are taking fertilizers for loans, and they are producing, even as we speak, there will be produce out of that. Koma zakuti kwina ndi kwina kuziwalika mpaka na wina achite kulira chonchi sizoonadi. Lero timakambanso nkhani ngati imeneyi kuti ngongole, even the process of getting that funding. When you talk about agriculture, you're talking about a certain window. Yakuti mukayimisa ndiye kuti sizigwira. Ndiye ngati ndi loan ya agriculture ndipo ulibe zipangizo za mthirira. Umafuna umadikilira mvula. Ukachedwa ndiye kuti supindula kalikonse. Ndiye application ya 6 months kwina kwake wena wake nakalipira kuti zimenezo sindikufuna ndimvenso. Ma process wena ndiwo anthu tuchabe. Mtima wa munthu nthawi zina ngoyipa ngonyenga. Chifukwa policy ikhoza kukhala yabwinobwino on paper. Koma ukaona kuti wochita implement akuti failo yanu tusikuoneka. Kalabu yanu siti kuiona. Koma afuna kuti inu muli munthu wosauka muwapatsenso ndalama pamene iwo ali kale pa ntchito. Ndiye kulikonse. Let's shout out. Aliyense amene azipeza mzake osamlekerera ngati akuchita zinthu zakatangale. For this system is what has really done us bad as a country. Mpofunika kuti pa level iliyonse tithandizane. Ndamva za makalabu akumudzi. What I have done, excuse me, and what I'm doing is making sure the farmers get the best for their hard labor. Fage mukhoza kudziwa kuti amene adalima fodya last year zinawayendera. Amene analima soya zinawayendera. Sindifuna kuti anthu azingozunzika thukuta chonchi. Ndofuna mlimi kumudzi azionanso kuti ntchito yake ikugwira pakaone. Wina asambire masuku pamutu. Koma vuto lathu lakuti we have producers on one hand and we have consumers on the other hand. Nali kunkhata 3rd March dzuloli ndi abusa analalika. I can tell you
akuti wenanu mmapeza mayi wina wake anakalima kudimba kuvutika zetu iniyo muli ndi ndalama koma mfuna munenelere tomato wake pamsika pamsewonso koma mukapita ku shopu simunenelera mumakangolipira zimene mwadinditsa. Tisabwerekane rokharoka tiye tipatsane kolingana ndi mpaka nene kalekale ndachuka kuti Chakwera akamagula zinthu amangopereka sanenelera chifukwa ndimafuna kuti anthu akumudzi azithandizika pazikhala balance yabwino kulemekeza amene akutipatsa chakudya osati kuwanyoza ndiye kuti atipatsanso chambiri chifukwa tifuna tilimbikitse production yo ndi quality of that which we produce. Lamulo tinayikaso lija la warehousing post harvest losses zimachuluka kwathu kuno kwambiri mpofunika tilimbikitse zimenezo. Fama kumudzi klabu yanu ithandizike inunso mupeze bwino. So if NIF hasn't gotten to you, if your cooperative hasn't even gotten a hold of Agicom, we will let them know kuti klabu yanunso ithandizike chifukwa cooperative ambiri wapatsidwa financing, and financing yake imakhala yakuti monga Agicom ndi World Bank amafuna kuti inu mungoperekako pang'ono, and pang'ono yonso imakhala in kind, not necessarily cash, koma ndalama zonse akupatsani zakuti muchitire ulimi umene mukufuna. Let's encourage one another. Tisamabisa information. Information, I know it's power when amabisira dala kuti ati akuuzeni pokapoka muapatse zinthu. So they love to sell information ingakhale khale yabodza. Let's act right by every Malawian, every young person, every disabled people with disability, every woman. Let's work in such a way that we uplift each other, not downtrodden each other. Anthu tusititukuka murafuna kuti mzanu mumpondereze akhale pansi ngati apa. Ninu nomwe simchoka chifukwa mukachoka munzinana kuti atukuka ndiye kuti nonse simtukuka anthu awiri. Maoko. Tiye tichitane empower. Tonse titukuke. Tonse tikhoza kutukuka zinthu nkuyenda bwino. Osati wina azisungabe wena ngati akapolo wake. Dziko laufulu ili. And economic freedom must mean economic freedom for everyone. Thank you. Ipatse moto mzuzu ipatse moto. You can do better than that. Ipatse moto mzuzu ipatse moto. Your Excellency, ine naonga Zimene on behalf of Vuna Isabella Kunoko, you've granted us an audience. Tajezanano maonesa kuti this is a two-way thing. Thank you so much. Mena ni amujaji nyamada nzanga kuti muenesese kuti mukafuna kutumiza ma recommendations, ma suggestions anu chimene mungapange ndikutumiza ku short code yathu email 2025. But right now allow me, Your Excellency, ndupase nimpata kuti no mutitsekere mwambo wathu walero. Queen of Vilekeke Kingdom and you once Amata. Naonga chomene kwa imemosi. Yewe. Vena mzuzu. Ungano wetu uli ungano wapindu chitumuka chake chifukwa tasambirapo vinandi ndipona kondwa chomene na umo tachezeranga chiyuta mtumbikeni mose monga nanene apo yamba paja tipitirizo cheza nanu chifukwa mavuto wena sungamvetsetse kwenikweni ngakhale mkalasi ophunzira amakhala ndi zina zofanana, but they are individual differences. Ndipo ukapanda kusamalira individual differences wina wake azichita feel ngati sali included.
Chifukwa chake it's important for us kuti tizimvana bwinobwino tilankhulane moona mtima miyoyo yathu itukuke. Koma ngati mwatumiza mafunso anu pa WhatsApp kapena ku short code ya 2025, I assure you kuti zonse zomwe mwanena tizika pamodzi zithandizane kupanga mfundo zabwino kuti achinyamata mutenge nawo gawo lomanga Malawi wabwino. Please continue to engage with us and with me particularly via these available channels. And on Facebook, I'm on Dr. Lazarus Chakwera. Reach me on my X handle at Lazarus Chakwera. WhatsApp number is 0999-552-280. And send me direct SMS via this code 2025. Munene pang'ono pang'ono kuti Ninene pang'ono pang'ono. tilembe bwinobwino. All right. WhatsApp the 0999-552-280. Mwaplika? Mwalemba? All right. Mwende makuwa chomene. Chiura mtumikeni mosi. Kweni Your Excellency. Yeah. Ndikuzozota anthu ambiri andizotafuse zambiri. Mitima mwamba. I saw that. Komano chimene chingangoti mwina mtima tuzizire. Mwina wakachituzi. Selfie ndikangoona kuti tangwana ndina dada ndipo ndichoncho eti. Ka selfie kokha basi kuti tingoona kuti yayi tinali ndithu with the father of the nation. All right. Please, Your Excellency. Ndachita kuphunziranso kuti zimene. Tikoza upanga eti? Uyo ndiwamtali mzanga. He can help us do that. And Your Excellency, he's from Zuni. I'm a Oh. limited member yankulira. I mean, he's also a comedian. Ka president kaja nkamene. Moga jambula kumwapa sasa kuti apiteso mbali naye msada ndaula ukuso wabwiraso vakwiza ukoso wafikenge koso kwafikenge dandaula yaye ndekuti All right. mbali naye. Thank you. To those watching us on Facebook this one and is good. X Spaces, ladies and gentlemen, this marks the end of our function. Thank you so much for tuning in. Kalaniwaka. Thank you so much for your All right. contributions and insightful questions. Remember to follow Dr. Laz on Facebook. Handle yao ndi Dr. Lazarus Chakwera. Komaso pa X Space Lazarus Chakwera. Ladies and gentlemen, the name is Felicitas Nyaolengwira. Till next time, God bless Malawi. Wow.